talluge, et siit te näete ilusti ära selle jäljed on siit, siit läinud niimoodi jalad koos ja hüppad sinna, no hüppe on ka päris pikk olnud. Näete, siin on jäljed ilusti näha, et see on nüüd üsna värske, et kui ma viimane kord käisin, siis seda veel siin ei olnud, kuigi see ei ole nüüd tänane kindlasti ka mitte eilne, pigem võibolla mingi kolm päeva vana või midagi niimoodi, aga sealt on ka tunnud ja näha, et saab üks hüppe on siin, siis on kusagil kahega tunnud siis, siis siit edasi on järgmine hüppe toimunud siit, siis siit ja siin on näha, et on juba kõnnud rahulikult, siin on see kõnnud. Ja siin on, noh, see on juba, siin ma võin öelda, et see on 100% see jälg, see on siin näht.